20 Minute isiXhosa presents. Molo bhuti, yithi molo ebantwaneni. Molweni bantwana. Namhlanje sizakufunda ngoku kuthi yintoni le noma yimalini ngesiXhosa. Nilungile bantwana? Molo yintoni le? Isiqhamo. Iyimalini? Kulungile. Yima nje umzuzwana mandicacise. NgesiXhosa sithi yintoni le kodwa ngesiNgesi ithetha ukuthi it is what this. Musa ukulibala ukuba xa uguqula amagama, amagama ayashintsha ukulandelana lwamagama. Ngoku ke siyawaguqula kwaye sivele sithi qha what is this? Futhi ke ngesiXhosa sithi iyimalini. Kodwa ngesiNgesi ithetha ukuthi it is how much kwaye ivakala ngokungaqhelekanga kumntu othetha isiNgesi. Ngoku ke kumele sithi how much does it cost? Masibone ukuba ubhuti uwasebenzisa njani na la mabinzana. Molo yintoni le? Imifuno. Iyimalini? Molo yintoni le? Ubisi. Iyimalini? Molo yintoni le? Isonka. Iyimalini? Kwaye ngoku ungatsho yintoni le noma yimalini ngesiNgesi. Hamba kakuhle bhuti. Nisale kakuhle.